Õnnetus võib meid tabada suvalisel hetkel. Ka Juri Hörnen ja Jekaterina Šelenkova pole olnud kogu elu pimedad. Juril võttis 21 aastat tagasi Vene Kroonus toimunud plahvatus silmanägemise ja Jekaterina Šelenkova nägi viimati valgust kõigest 6 aastat tagasi. Paraku hävitas halastamatu suhkruhaigus alguses noore naise neerud ja siis saabus juba pilkane pimedus. Pimeda inimese elu on kõike muud kui meeldiv. Tundub, et Tallinna lennujaamas arvatakse teistmoodi ja nad annavad endast parima, et pimedate üksluisesse ellu natukenegi vaheldust tuua. Pimeda inimese jaoks on kõik see, mis nägijale imelihtne, tunduvalt raskem. Juri ja Jekaterina tahtsid lennata Tallinnast koju Saksamaale. Et kõik sujuks ja saaks rahuliku südamega koju, telliti tagasilennupiletid Hamburgi juba mai alguses. Aga kõik nii ei läinud. Estonian Airi töötajad oskasid ikkagi pimedaid invaliide jooksutada ja solvata. Прошла регистрация, забрали чемоданы, дали нам посадочные талоны и все. А когда в контроль пришли, чтобы до проверки была, то нас просто не пустили. А причина была типа собаку, одна собака можно, а вторую типа нельзя. Pimedate Juri ja Jekaterina lennukile laskmine Tallinnas sai võimatuks just tänu nende juhtkoertele Maxile ja Eglele. Estonian Airi lennukis nimelt olevad kutsade jaoks vaid 2 kohta, aga paraku olnud ühel reisijal juba koer kaasas. Juri ei saa ka aru, miks Estonian Air täiesti terve inimese lennukile jättis ja just pimeda invaliidi pikalt saatis. Девушка прошла перед нами с собакой, с пуделем. Ее, главное, запустили, а уже 3 собаки нельзя. Не знаю, почему эту девушку пропустили, так как у нас билеты были забронированы туда-обратно с собаками. Получается, нас выкинули, и все, самолет улетел. Koos reisima harjunud abikaasad on moodustanud tõhusa tandemi, kuidas siin karmis maailmas ikka silmadeta hakkama saada. Loomulikult on nende rahutamatuteks kaaslasteks juhtkoerad Max ja Egle, kelleta nad ei astu mitte sammugi. Üksteisele ollakse toeks ja õnnetu paari arvates on sulaselge matslus see, kuidas Estonian Air üritas neid kui elu ja saatuse kaaslasi lahutada. Ka pani meie lennufirma hoolimatu suhtumine invaliidsuspensionist elatuvate inimeste rahakoti ja tervise pihta paraja põntsu. Suure ringiga lendame Tallinn-Frankfurt, Frankfurt-Bremen ja siis seal ka peab inimene tulla jälle meie järele. See on bensiini eest maksta, muidugi see on väga kallis. Me oleme invaliidid ja siis see invaliidipension ei ole nii suur, et maksta üle. Kuidas tervis vastu pidas lennujaama kaklustele? No kui ma olen koju tulnud, siis mul oli kõrge suhkur, 26, see on liiga suur ja siis mul on siirdatud neer ja siis silmad oli operatsioon tehtud silma peale, aga nüüd silmad oli piisarad jooksnud ja siis suhkur oli kõrge ja muidugi ma olen nii väsinud, et mul oli paha. Sellega Juri ja Jekaterina ebameeldivuse taga ei lõppenud. Ka Tallinna lennujaama töötajad oskasid invaliide solvata. Начали разговаривать на русском, вроде сразу не понимали на русском, на английском, вроде давайте, я говорю, на английском не могу, начал с ними говорить на немецком, и как-то сразу научились говорить по-русски, начали отвечать по-русски. Это тоже, в принципе, нехорошо. Eestis on suhtumine ükskõik millise puudega inimesse pehmelt öeldes kummaline. Kui tavainimene hakkab teiste muredesse süüvima alles siis, kui omal häda käes, siis riigiametnike ja teenindajate käitumisele pole vabandust. Huvitav oleks nii Estonian Airi kui ka Tallinna lennujaama ametnike selgitusi kuulda. Kõigepealt Tallinna lennujaama esindaja. Ilmselt klienditeenindaja tegi ettepaneku vestelda mõnes muus keeles kui vene keel. Ja siit siis võis tekkida arvamus, et klientidega ei soovitud suhelda vene keeles. Kõige peamine on see, et inimestega suheldi nii inglise keeles kui vene keeles hiljem. Keegi kindlasti ei ole keeldunud kellegagi suhtumast. Ja vaatame ära ka Estonian Airi esindaja selgituse. Seoses sellega, et lennuk pidi minema tehnilisse hoolsusesse, siis vältimaks nii-öelda lennuplaani muudatusi, rentisime asenduslennuki koos meeskonnaga. Nüüd paraku tekkis selline olukord, et kõnealusel lennukil, konkreetsel lennuki tüübil, on lubatud vaid üks koer vaegnägija jaoks. Inimeste väitel vähemalt ju üks koer sai ennem neid lennuki peal.
Jah, see väide vastab tõele, sellepärast, et lennu peal oli ka broneeritud üks lemmikloom. Nüüd erinevus lemmiklooma ja juhtkoera vahel on see, et lemmikloom peab olema paigutatud istme alla ja kinnisesse kotti või siis spetsiaalsesse korvi, nii-öelda, mis lahti ei käi. Juhtkoer aga peab olema lahti. Et sellest see erinevus ka tekkis ja ma saan aru, et reisadel muidugi tekitas see meeleärmi. Ja seetõttu niipea, kui probleem ilmnes, siis ka asenduslennud me leidsime neile. Olime valmis omal kulul majutama reisijaid, pakkuma transporti ning ühtlasi ka järgmisel päeval organiseerisime neile tasuta lennupiletid nii-öelda üldse 3. linna. Linn, mis ei puutunud üldse nende esialgsesse sihtkohta asjasse, sest nendel oli vaja minna veel 200 kilomeetrit eemale. Ja seetõttu me tegime kõik võimalikku, mis oli. Vaatamata julmale saatusele on Juri Hörnen ja Ekaterina Šelenkova vaprad. Nad ei noruta ega süüdista oma õnnetuses kedagi. Koos lähevad eluga edasi ja uud elukohta Saksamaal. Saksamaal Vertle linnakesse tuuakse varsti ka Ekaterina ema. Üheskoos saadakse paremini hakkama ja sugulaste ning sõprade abiga ehk kuidagi ka kolitud. Võõrastelt pole nad kunagi midagi muud palunud kui ehk ainult just mõistmist ja viisakust.